Pujian itu hatta, kapukama parminggota, maret de mahita sian buku de nomor 640 ayat sada 1 tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doh goar ni tol di parbadia nat mo palangi doh tanoon. Amen. Nama molus do anggo portebion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian rodi saleleng ni leleng na do na mangulaw lomo ni rohani debata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami di son di ari na pinarbadiammi, say buhay mapinggol doho rohanami, asa marlas ni roha hami manangion hatam na badiay, jala ringgas hami manibangi, doho upeo hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, hurupi mahami, asa huparhasyang hami aka ari-ari ni ngulunami na podoki, say pamasok mahami Tuhan uluan sa leleng ni leleng na. Pujon nami maho di si marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhatta maret de mahita.
Tatangi humma patit ni debata di mingguta sadarion ima sian patit paduahon doho lapatanna. Patit paduahon. Dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manang ahana di banua ginjang doho na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yanggo tunggabe si sobaon manang sioloa. Dia do lapataning odo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu kana-kanaan mangido hanguluan siani jala dang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon jala dang jadi posroha diugasan homiton. Hidosana atong rak mangidogugu mahita tuadopan di bata lahu mangulahon pati naing. Ale Tuhan de bata saya bergugui mahami mangulahon lahu bar tu pati mi. Amin. Tapuji matuhatta maret de mahita. Tato potima dosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Odo na patupahon na sesani dosa di hami halak na nangolon. Marhite-hite anak haulongan ni roham. Saya sima roham di hami. Akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehom matu hami toltim na badai. Asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Lao manggotapon rasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gawi pilihan na mangolu. Jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Songono dohata ni Tuhan Jehovah nunga dihasahiho ahu marhite sian akka dosam jala nunga dilujaiho ahu marhite sian akka hajahatom ahu tutu ahu sadiri manalesei akka pangalosim ala ni hadirioku jala dang behu paingot-ingot akka dosam asa ngapom ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji matuhatta maret de mahita.
Tatangihon jala tajahama hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion. Imana tersura sian sada Korintus 10 mulai sian ayat 10 lalu 1 ayat 26. Tajahama marsika sorit. Bereng hamuma Israel hian dang pertohak dilanggatani ido akana mangatop peleani da otahe na pinilhon na sida dada tu debata di pelehon tu begu ido alai dang lomor hakku hamu saur tuah kabegu tu isat tama Tuhani tunggumo gomahita siya ni bana unang ma marsirikoti na di ibana na di donganima ay go di Tuhanido tanon rodi isina ido sana martua doa kana tumangion hatani debata jala na upiopsa amen. Tapuji matu hata maret de mahita. Tidakko maha porsiotai songon na hinatidakko ni dongata saha porsiao di saddo portibion rak mahita maddo au porsia di debata Jehovah di doa ma pargogo na suatu dosa nat mo palani do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana di bunuh si Maria na gabe-gabe syator di parbadia andorang soabuan Iro tuhata na tumanan na bernit di bangunan silatus na mati terpajal loibana di hau pinar silang na tua tubadua toru ding talom na mulak mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lahudul syamun di bata Jehovah na manai pargogo na suatu dosani isimai bana pai mangula sogot tu tanon manguhuni halak mangolu do na mati au persia ditor di perbadia jala arong sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen akka nabadia do dia isan dosa
lo dihartai naman lo mula ngulu do sogo dan ini hala na umate lo dia nguluan na sora sudah. Amin. Tabege ma kor pujian sian kor ama sun awil bidun.
Tabege matiting namasa di minggu ta sadarion. Shalom. Parhalado hagai besar pong pasahaton selamat hari Minggu dalam selamat madohot permingguan di bagas doro dohot tapatu paun permingguan di bagas dagang masing-masing. Laos hubut hubasat kami mas separhalado selamat ulang tahun turuas ni kuliah namun ulang tahun ada hatu tubuh dohot ulang tahun pasaribeon di mingguan. Diramoti jalan di pasu-pasu Tuhan Mahita salukna. Tikting di Minggu tanggal 7 Juni 2026. Apa jolo gowar dohot topik Minggu. Dari Minggu sekalian Minggu 7 Juni 2026. Pungot Mahita tu Minggu pajolo tung Trinitas. Topik Minggu sekalian ima guru di debatado portibion rodi nasa isina. Nabaduahon tik parbugason. Tik paduahon. Nunga majaro pasu-pasu parbugason ima pasca bonar bultom. Ruas nigikai cimahi yang koni amang edi satris bultom inang rueda napolin pajeran. Dohot hesti kebriar titing manulang luasnya ke besar dasar serpong turun ni amang mahara manulang nahinan inang curmida di tonga cian uik Ebenezer pasubas perbagason batu pada hari Sabtu 13 Juni 2026 pukul 9 WIB di GKI Cimahi. Patulun keluarga ni baru ngamuk ke minggu salarion Minggu 7 Juni 2026 datang kodo kami keluarga ni baru ima keluarga Riko Sawam Setiawan Sibarani Inang Romoli Dina Mariana Papahan nasida tinggal di Wik Prata nungai 4 tahun kebaktian jam onom Wik Papaton Pak Didio Nabadia Tadadeon Minggu 7 Juni 2026 di permingguan puluhan wik nunga di pacuba pat video nabadia tu opat halak dak dana. Kelimahon rangkaian jadwal tohot pulau merguru madua di tahun ajaran 2025-2026. Di minggu Tadadeon 7 Juni 2026 pukul 10 pukul 10 WIB di Batu Baru ujian tertulis di Inganan Ruang Sermon HKBP Serpong. Dari Sabtu Dohot Minggu tanggal 10 Juni 2026 pukul 10 saat tanggal 10 itu WIB di Batu Baru ujian lisan di Inganan Ruang Adria Dohot Esther HKBP Serpong. Apapun kunjungan paduan suara remaja HKBP Serpong. Dari minggu salarion Minggu 7 Juni 2026 Porhat do paduan suara remaja HKBP Serpong. Kunjungan gerjawi tu HKBP Purkujaya Resort Serpong di permingguan 10 WIB neniluhun ni Dewan Koinonia Rap Dohot pendamping remaja. Sebab itu, Bazar Solidai Koyer. Jadi Minggu Tadadeon 7 Juni 2026 Solidai Koyer tiba-tiba do Bazar Lahu mengurupi nasina nanai madohot festival paduan suara GSI F Manang Penabur Internasional Choir Festival. Nah pinatupa di tanggal 10 September 2026 Meserupa Mahita dalam patulus sakap ni Solideo Choir mendohoti festival ini. Nakawaduhon Bible Camp Remaja 2026. Domu tu program Bible Camp Remaja 2026 pinabotohon tusbe bazar-bazar asa surat terdirina
lau matahoti ulau ni jada dia serarion minggu tanggal 7 Juni 2026 ima hari berpudi lau pasurat diri nabi aturangan nomapik tajahama di warta jemaat nong dibagiun di grup WA week. Napasyahan yang terakhir kegiatan persekutuan sel. Pada tahun ni Huriado persekutuan sel masuk pukul 20 WIB. Kapan dulu hari Rabu 10 Juni 2026. WIB Petani Manang Sel Sadrak. 5 di Jawa ini Amang Manangki Suka Barat Inang Risto Rewatarada. 2 Diston Pengeribuan Inang Rumodang Seberani. Di WIB Petani Sel Mesak Nabarjolo di Jawa ini Amang Krismel Perlongan Sirait Inang Pilderia Keni Manurung. 2 Arianto Manulang Inang Ersa Nopianti Syahan. 3 Pernimutan Kota Barat Inang Sihor Maduma Padyangan. Di Petani di Sel Ebet Nego Tada Amang Martin Sen Semomora Inang Rentina Bacarnahor. 2 Amang Situa Kimrun Manik Inang Mercy Pernuli Pajedan. Wik Eprata 5 Disel Estomihi Dohot Sel Letare. Nama Jabui Amang keluarga Situa Tengot Samosir Inang Adu Dinas Kemorang. 2 keluarga Meradu Edward dan Seberani Inang Tiarma Rita Seriga. Diwik Eprata Sel Opoli. Nama Jabui Ima Amang keluarga Situa Dihot Parasian Separmata Inang Herlinda Gultom. Diwik Eprata Sel Kentante keluarga Tamrin Manado Leni Marlina Siburian. Diwik dia di rumah keluarga Nasron Halalason Utajulu Inang Hekti Purnama Hulu. Wik Yerusalem Sel Joshua Dok Salomo Gideon Daud. 5 dari Pinatuba digabung jadi 1 dan didudukan ni Amang keluarga Amang Pendeta Sarlen Bentubing Inang Pendeta Elisede Nenggolan. Wik Bethesda Sel Amos dijauh ni keluarga Amang Edi Hasihola Nabi Tukulu Inang Lukeria Valentina Sidoro. Wik Bethesda Sel Elia dijauh ni keluarga Amang Daniel Hasudungan Seberani Inang Ladi Silvia Selalahi. Wik Bethesda Sel Gideon keluarga Mario Bungaran Siregar Inang Cindy Febrianti Pasaribu. Wik Galilea Sel Johannes dijawani Amang keluarga Andri Barata Dapugolon Inang Anna Andes Nababan. Wik Kanan dijawani Amang keluarga Situa Jupiter Storus Pane Inang Norma Purba. Dohot dijawani Amang keluarga Joshua Troane Solo Gracia Sitorus Pane. Dijawani Inang Josephine Maharani Putri Simajuta. Tony Masoran Tikting Terlalu Perubasan Perhubungan Warta Pembangunan dan Rumasik Tajahama di Warta Jemaat Warta Keuangan yang disagihun di grup WIB masing-masing di mana peserta kami melatih. Tabegema korpujian sian ina maranata masih holongan ma.
Napapungu mapeliata huhu mahita marede.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatan nagabe turpuk jamita di bagasan Minggu Parjulo Dum Trinitatis Sadarion. Di mana tersurat di Pesalmen bidu 50 ayat pitu sahat rodi ayat 15 songonon ma didok hatan itu hata. Sai tangihon ma ale bangsoku asama kulingau. Ho ale Israel asa hu hati dakko tuho. Ahu do debata. Ahu debatado debatam. Dada alani pilihan mi ubahen upitsako. Manang alani pilihan mi situtungon aka natoktong di jolok. Dang nian pola sian jauh mau membuat lobu. Manang habing sian naka baram. Ai guru diau do sude binatang ni harangan. Inahan nama ribu-ribu akana didolok pe. Utanda do sude pidong akana didolok. Rodi akana manggulmit di ladang guru diau do. Tung sura maleau. Dan pola tu hoau mangalu-alu. Ai guru diau do liat portibion. Rodi isina. Tung panganokku ma juhut horbo tunggal. Manang inumoku mudar niak kahabing. Pelehom matu debata. Hamau liateon. Jala garari ma akka baga-bagami tunasun tipul. Jala jauh maahu jupa diari hagugutan. Asa hupalua ho. Asa dipuji hoau. Ido sahatna. Kamu kadongan na hinahlongan di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Adonggo tradisi hasomalan natoktong dihanguluan di partikian nuaing na justru borhat sian hasomalan manang pangatusion di habatahon na jolo. Adorang so masuk hakaristenor di Tanah Batak. Filosofis manang pangatusion di halak Batak na julu molo mate jolma dagingnya gabe bakke hosana gabe alugo todina gabe begu. Ido pangatusion na sida jala ido bahen manang di dia pe merbegu do. Nah alani ima berusaha do halak Batak na julu pasangapon akabegu ni amunga opunga do akana tua-tuana. Jala memang ido dirajumi marhagogoon mamasu-masu mangalehon akana ulina dengga tu sude pinoparra. Jadi jala ido hebat na halak Batak. Di halak Batak ma beguna merpangkat. Aung tingkatan-tingkatan na. Na parjolo begu. Na paduahon. Aledang bekas guru da songonau. Dang begu na sotari deido. Adorang sota pabagas taringot jami tawon. Masalah pada begu-begu maju taharai. Jadi na para jolo begu dungi sumangot. Habis sumangot sobaon. Imana tu mibu. Jala sobaon ma natuk ma masu-masu dohot ma burai. Sumangot ma natuk ma masu-masu pinopara dohot nang manguhum. Asari pur manang mago. Jadi
naik pangkat begon hobar tu pangalahon ni akka pinoparado molo dipelihon akka pilihan dungi molo dipatongon akka naringgan balam naik pangkat matong lam mamili mabain akka naulina denggan ditami-tami manang-manami guarra kan bah lam gudang aktivitas panobao do pak beguni among ngaupungai bahatok manaik pangkat jala tabba mamuse molo didok di panakok tu betu nepir kan nah lam tiboma kedudukan nio pungai lam tiboma ingananna ba lam tiboma huasonatong jadi boy dohonon hagogoon ni beguni punga hobar tu hadirion boharo pabahenan akka pilihan akka pabahenan ni akka pinoparra molosong pabahenan na ba beguni pungai pe ba begunur nun nama beguna tak nasongoni nama ba ujung nga ba pinoparra songoni ima pangatusion di habatahon na jolo. Jadi memang boy doi gabe tarabuan nuai kan termasuk ma dang apala diorai ala memang adong bo tradisi di bibelta termasuk mana panakokon mabai tugu rupani nah molo borhat sian filosofis ni habatahoni kan asa jago rupung ngamin na asa jago begunein na mamasuk-masuk itu ban mamasuk-masuk masa halam dopung kain na kan itu saya akatang yang nyala ingok mamalo saya sangoni do betang yangmu saya kuyo do bibegu itu berbegu manungulumi mak nah amanginang tradisi nasi songoni memang hampir mirip bo doh tradisi ni halak Israel na jolo saya kira na transaksional ma saya kira na manubu rohama pabahenan ya kana toropi maradopot si sobaun nasinoba nasida. Jadi molorong pepilian na pinilihon nasida bato tu asadong manapin ang idona. Ibu ang masih panganon, ibu ang masih inumon, alang madopungin na kan. Itu bahan nakalak batak sayonggo molo pas sayonggo ido narokon molo aong namoding mananom namoding ruas alay sayonggo nalaw sabil jiara umang tu kuburan ni bapa inda habis sah isi bebetori satiko sigaret nah ocok ma bapa inda tahin naruha tapi lugu ini namang osok kan kan dah sohoni do artinya ba sugari na haduk ko donon na buanon na ayam panggangi song nabi nan ni halak sinay kan malang mapapain na nah akamanginang pangatusion na songonido na jojo di alam mo ibang sway lam denggan nabi nan nasida ba lam denggan ma lam margogo ma debatana sinobba nasida seolah-olah debata nasinoba nasida marhite pilihan nang marhite akka pabahenan nasida tergantung tu hadirion nasida dong tergantung tu pabahenan nasida nah konteks si songonima na mangihut muse dingoluni halak Israel maradopon debata saya di patu panasida do parsobaun ibadah pasahaton pilihan situtungon diadopan ni debata alai motivasi manang ojahan ni nasida na mangulahoni ngapilit B ngagabe sahira na transaksional na pinatupan nasida tu debata saya hira na lobi-lobi na sida do na pinasana. Saya hira na asa gabi na manubut roha. Uleo ma aka horbo tunggal na baga hotu-hotuhan. Anay takas mabahay pasu-pasum di ngulo nami. Saya hira songonima di dok na sida.
Amanginang trupuhon sa sitong nga ede doon na pinasaha ni Sikora, songon kritik, manang teguran na pinasaha ni debata, dingolu ritus parsobaon ni bangsoy, tarlumobi taringo tu ojahan ni akapelian na pinasaha ni Nasida maradopon debata. Jala disoma ikontakas idon Nasida pabawa debata. Debata ni bangsoy. Ima debata napuna saluhuna. Dada alani yakka pilihan nasidai asalas gabe margogo debata. Dada alani papahen nasida. Dada nahurang mangat debatai. Manang dada alani yakka pilihan situtungon na pinasa nasidai gabe mangat debata. Dangi balik sadi pa adar di pasaha do pabuwa sudena nasa na adong rodia kapahapahanan na pinasa nasida al sura pe di pilihon nasida pilihan situtungon sian horbo tunggal na bagak ubaga siani aung go di haranganan napunak kudui ninna debata pabuwa debata do napuna saluna dang nahurangan dang nagabe tergantung di pilihan pabahenan manang hadirion ni debata. Ala justru di togi hodo molotumpe di bahen nasida aka peleanna tu debata dalam madok mauliate do pelean ha mauliate odwe asaboy do honot takamanginang pabuang molo di pasahat nasida peleani mamele pasahato nakanomuni tu debata tada mauliate do pabuang nunga jumolo debata mangalehon dugi ahama akupma tada ni nong diingot manang tada ni nong di pasu-pasu debata bangsonai Totu pasahaton nama pilihan nasida maradopon debata. Ido ojahan niaka pilihani. Ha mauliateon. Pabua nunga jumolo debata mamasu-masu. Ala napuna debatado. Guru di ibanado saluhutna. Napuna ni ibanado. Termasuk ngolu ni bangsoi. Na pasahat piliani napuna ni debatan. Uriya na hinahulongan ni Jesus Kristus Tuhata. Jalalaw sido sa sitonga. O jahan manang makna ni pilihan. Na tapasahat di bagasan ngulu peribadahan ni ala Kristen. Sahat tu bagasan o bason. Di Jerman dakyanya dupiausi alai hobar tu cerita ni akadongan ngagodang gereja tutup jaladang ngagodang halaki molo marminggu bedang pasahat pilihan puasa ala pilihan nasida ala kebutuhan gereja nunga ditanggung pemerintah. Jadi operasional ni huria do lanakan asingi ba nunga sian pamareta potong pajak mai. Jadi ujungnya baholas bol roboti majol mai martang yang habis mulak dan pada akhirnya apa yang terjadi. Sekarang banyak gereja-gereja tutup di sana. Asana yang dohonota idota doaha asa taringot tu piliani dalat tamanada pasu-pasu ni debatado. Itu neng dohonon. Dalat tadoi. Molo di pasu-pasu ho di pasu-pasu debata ngolum. Ama patu pau mutu debata. Itu neng dohonon na. Madok mau lihate. Kan itu. Itu pa honot tetap pasahatota. Dangga behira kewajiban ni debata masuk-masuk ngunuta. Toho doi natinopana do kita.
Alai tadda naung di pasu-pasu, di parmudu, di ramoti, di palua nguluta. Ahama respon ni nguluta. Ido sasitong maknani peleani. Jalai kodohonot tado nasa pelean nata pasahat. Tuisero. Tu debata. Dang tu jolma, dang tu gereja itu debata do. Alai debata mana mengaturkan harararak ni harajaonna. Idui. Bamolo salah memakai huria taring waktu pilihan ni pertanggungjawaban nasida matu debata haduan. Salah dong kamu memakai pilihan ni bangsok ini nak. Jadi unang parai dong ngelok kita. Ay nengalak konon niak kapat di tedui, nengalak konon niak kasi tuedo pilihan ini nak. Dang urusamu madok mau lihat ala di pasu-pasu debata ngulup saya. Urusan di parhalado dang mangkalola do denggan bah ingon beda bone debata do moloso di rado tilo denggan itu neng donota akamanginang asa nain sianodo borhat kita manada aka pilihan nata pasah. Saya mau katakan persembahan bukan persoalan nominal, tapi persembahan ada berangkat dari pengenalan akan berkat Tuhan. Itu bahan Yesus yang mengkritisi ubal gado pilihan ni ina nama baluan sian namorai nina. HP molo sian bilangan ubal gado kan pilihan ni namorai. Alai sarupia do na pinasahat ni pilihan na balui ada nabal gado nina. Alaborhat sian ngoluna sian panadaon na di pangaramotion ni debata. Asa molo pasa pilihan molo pasa tuak kanariko baradopon puriay manang dopak tuhani pehita unang bereng nela bungmo ala bereng ngulum idon rono olo do hita songoni lawa bungo pilihan inna kan ibereng dongan na jadi pilihan di bawah pada saya main atari dikir isi mana olo songoni nang polo martu dua deh iya kan olo songoni amang na olo dang unang bereng alai bereng jadi aku orang pasu-pasu na tajalo babolo ti go pasu-pasu na pinasa ni mata bah pasahat khobar tu si babolo ko dang pasahat khobar tu si Maliaki tolu ayat 10 madok uji maau manang sau kapok kudo padiluan ni langit amang sehon asa harumar lobi-lobi. Ini kata firman Tuhan. Ya. Alaina hubo to kamanginam dakya do peadong halak gabi marpugus alani pasahat pilihan na tu debata. Dakya. Tidak ada orang yang menjadi jatuh miskin karena membuat persembahannya. Jala unang pasahat pilihanmu lamar dongan ungut-ungut ideng dorong. Tumago masakui, tumago maholam marminggu ho, unang pola pasahat pilihanmu. Alai ngok ma persoalan na urusanmu tu debata dang saya dope. Saya pasu-pasu ho alai dang tidak ho madok mau liatin nona. Atong tokin na gucap masya koda indo na doi hati-hati dan nanti ya kan ini persoalan pengenalan kita loh tentang berkat bahkan diudu tidak museng garari ma akka bagabagam tunasun timbuli segala janjimu termasuk janji iman hati-hati sodok itu pembangunan. Isi dobe kita naso pasahat nak janji matu pembangunan nga mangalausi hatan itu hati hiti soda hati-hati. Karena memang firman Tuhan garari ma baga-bagami. Amanginang karena apa yang kita persembahkan yang kita pilihan tapasa pilihan tei ribana dui. Dang tujol mai ingot kita ribana. Jala pada daun natakas di papahinan ni di mata. Tahu betul, apalagi nuaing ngamulai gudang kadongan
na mulai tanda kutip mengeluh ngalam berat ekonomi namang dolar nga 10.000 sudi hargain na tohoi ate alai hapo si mapanari honon di mata idol honon na molo sonari sopit atong na juro boha tikidinggang ngulumi pasu-pasu Tuhani tahalas somma sude pabainan na ido datung gabi manudati na krisis na sulit pe pasaha pirian pasaha ma itap ni natolapo itap ni natarojar sian roha mauliate maradupon debata ido siodol honon nami asa mol gudang mon hola keben gurian hola unang pola marumutu-mutu molo solomoro ham unang hola ido berarti dah kita daho pasu-pasu ni debata alai molo kita daho pasu-pasu ni debata pasaha ma sian roha mauliate alai unang mamse pasatun sahira na si panggaron sahira tangan ni dong atekan om pada indah kan hira na pajago-jagohon manang sahira na transaksional dohonor rupani asita dadao pelehom maha mauliationmu nin manginang natskot bahari ini cukup sederhana tetapi ini cukup menohok bagaimana kita mempersembahkan apa yang terbaik bagi Tuhan karena ini menjadi refleksi secara pribadi dasar tentang persembahan adalah ukurannya adalah bagaimana Tuhan memberkati hidup kita dan kritikoku sasahalak naso dopilian na hinna daw ala boha hobar tu pasu-pasu ni debata adui kita mana boto sadia do tapor sodo manang nasong dia karena apa yang kita persembahkan hanya kepada Tuhan jala tayo makamanginang molotong pesipata songon na maol sorak gabe sahira na sotar baik kita pasaton piniata daw ala boha adong go jaminan na pinasa ni debata pabuwa say na dong anon na do didok holat didok joma au jupa diari hagugotan asa hupalua ho asa dipuji hoa jalairo nakin makna ni ade ni pungwana manakin ati sunah wil bidan ale unang songon hato ibain unang sunnah inna sunah ay lagu Afro Amerika dui ale todina pagua ngulun gok hasusan gok hamaulon alai hapatianna ujungna holat di Tuhanido nagabe dalan haluau. Dan itu juga yang dikatakan firman ini. Jalajo ma'au jupa diari hagugutan. Asa hubaluaho. Asa dipuji hoau. Artinya setiap orang yang merasakan keselamatan haluau nasihat Tuhani. Ikon tarjowi bana mamuji Tuhani. Asa hubaluaho. Asa dipuji hoa. Amanginang seberapa banyak haluaun na pinadada ni Tuhan. Haluaun sian ragam ni hamaulo di tonga-tonga ni nguluta. Haluaun sian ragam ni akka persoalan nata parsirangguton nata perguluhon di nguluta. Haluaun tarlungo bisiat dosa dohot hamatiani. Dang adong be alasat dihita dang mamuji Tuhani. Dangong bialasat sasitong arita dang pasahaton pilihan hamoleteta dang adong bialasat dita dang pasahaton akabaga-baga janji nata pasahat Tuhan molo-mol merjanji unak merjanji dina. Nah inilah realitas hidup orang percaya bahwa sebenarnya panggilan dan itu setiap hidup bain asa digalup ibadah saya dong pilihan
Dan apala nama cari hebe kuria daun. Ai dalat tadui lam takas mamereng ganup pabahenan ni debata. Dalat tadui madok mau niate. Dalat tadui muji Tuhan. Alania manginang pengakuan tentang keberadaan Allah yang empunya semua, langit, bumi, harta bahkan hidup kita. Inilah yang mendorong kita untuk mempersembahkan segala ucapan syukur pilihan hamaletion. Lahu memuji guarne Tuhani. Tapi lehon ma natama di Tuhani. Amin. Mauliate ma di rohanami ale Tuhan. Tung takas hutangi hami hatam nabadiyai. Molotung pe songon nakoras. Nama micang bangsoi. Nama micang kami dui deba. Ala jod dang humak nai hami. Doho denggan. Taringot tu pilihan nahu pasahat hami. Marado poko ale Tuhan. Ayu pikir hami do pilihan ni. Saya hira na teba sisa ningulunan. Saya pikir hami do marhite pilihan ni. Dalam nami manubu roham. Saya hira na madok kurang ako. Hape guru dihodo saluhu na. Langit tanoon doho sude pangisina hodo na punasa namora tutudo ho Tuhan dang nahurang ako alay marhite pilihan si pelihonon nami marado poko panadaw nami dui disaluhu na pasu-pasu na pinasahat mo dingulo nami. Asalam go molo lam godang paso-paso na pinasahat mi lam godang mananaing hamol itiron nami tuo. Asa marhite i pujyon nami ho ali Tuhan. Buido si pata sa hira na maol siya di rohan nami. Ahama na terbaik kami pilihan nami maradopoko hami pegok go hamaulon nami ni nami. Didokodo marhite hatam. Jalajo mau jupa diari hagugotan asa hupalua ho jala asa dipuji hoau ima tutu Tuhan diragam niaka dinamika parsirangguton ningulu nami ganuk marsada-sada hodo nau boto sajala nama nandeng tung urubi hami Tuhan balua mahami jala patau hami madok mau niate asa pujion nami mahotu tu dingulu nami bahkan hami akan naung pinaluam naung taruli diragam ni pasu-pasumi ajar hami totong memilihon na duminggan sian ngulu nami marado poko sabtung las rohamali Tuhan salam tahu kami habauran ni pasu-pasum totong Tuhan mau lihat ma diho di bagasan obason hubuak kami ma aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton anggiat asin ni roham nama daoni mangalayhon hamalumon gugu dohot akul dinasida secara khusus diamang situa Budi Harjo topu songon na marsahit jala dirawat nuai di ICU ni primer Bintaro Tuhan bargogoy na posom lehon gugu apula dohot haipason songoni manang ulu nami hupakong kopok kami ma tuhuale Tuhan nami asi roham tatap mahami bang somon di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin. Tapa punguma piliata marin di maita.
Tatangiyakon ma peliata. Ane di bata ama namin na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut silehol lehon nadingkan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilehon mi tuhami. Pilihan nami tuho. Saya jalo may kibi uap na khusus di julong. Pasu may jala ramoti. Asa hubar hasya kami pilihanon. Pati puluhon harajan mulitong-atong ani uriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami. Godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Aliyah manamin na di banwagi jang say pinorobadia magwarmo say Roma harajon. Sa saut malom maniroham di banwa tongon songon na di banwagi jang. Lehon matus tuhami sa darion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugion tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Ayo do di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana medaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodim.